A la fin dai dîs al sucedarà che la mont de cjase dal Signôr e sarà ben plantade su la spice des monts, alte plui de çucs. A coraran viers di jê i popui, tantis gjernassiis si inviaran e a disaran: Vignît, anìn su la mont dal Signôr, te cjase di Diu di Jacop, parcè che nus insegni lis lôr stradis e nô o larìn indenant pai siei trois. Parcè che di Sion e vignarà fûr la leç e la peraule dal Signôr di Gjerusalem. Lui al rezarà un stragjo di popui e al decidarà jenfri gjernassiis fuartis. Lôr a tramudaran lis lôr spadis in fiers di arâ, lis lôr lancis in falcets. Un popul no cjaparà sù plui la spade cuintri un altri, no fasaran plui pratiche di vuere. Ognidun al starà sentât sot de sô vît e sot dal so fiâr, cence che nissun si fasi malegraciis. Propit e à fevelât la bocje dal Signôr. Propit ducj i popui a van indenant ognidun tal non dal so Diu. Nô o lin indenant tal non dal Signôr, nestri Diu eterno e par simpri. In chê dì, sentence dal Signôr, o tirarai dongje chei che a çuetin, o regonarai i dispierdûts e chei che o ai maltratâts. O fasarai dai çuets un rest e dai sfinîts un popul potent. Il Signôr al regnarà sore di lôr e su la mont di Sion di chi indenant e par simpri. E tu, toresse dal trop, çuc de fie di Sion, tu tornarâs a vê la paronance di une volte, il ream de cjase di Israel. E cumò, parcè berlistu cussì fuart? Sêstu propit restade cence re? Sono muarts i tiei conseîrs che ti àn gafade lis dois tant che une parturient? Stuarziti e lamentiti, fie di Sion, tant che une parturient, parcè che cumò ti tocjarà di saltâ fûr de citât e di lâ a vivi te campagne. Tu larâs fin ta Babilonie. Là jù tu sarâs liberade, là jù il Signôr ti sfrancjarà des grinfis dai tiei nemîs. Cumò si son intropâts cuintri di te un slac di forescj. A disin che e sedi profanade, il nestri voli che si passi cjalant la ruine di Sion. Chei li no àn la fe capît i disegns dal Signôr, no àn induvinât il so plan, ju à tirâts dongje tant che coi su l'arie. Jeve sù, bat il forment, fie di Sion, parcè che o fasarai diventâ di fier il to cuâr, lis tôs ongulis lis fasarai diventâ di bronz, e tu ridusarâs in pulvin un sac di forescj. Tu javodarâs al Signôr lis lôr rapinis e lis lôr ricjecis al paron di dute la tiare. Cumò tire dongje lis tôs trupis, fie de trupe, nus stan sidiant di ogni bande. Cu la mace i petin sù pe muse al judiç di Israel.